Sat na yun kayo sa sanbay. Senyor, senyora. Kitain nyo dito'y. Miren nuestros productos, senyor, senyora. ¿Qué estos? Bawang, senyor. Uy, tela na aber, señora. Vale mostrarnos también cómo preparar estos productos. Si, senyor, senyora. Umaikan jay taltalon, senyor. Umuna, keplastaran ti taltalon. Kaya nagditugkel ti bining nga bawang. Kastoy, senyor. Oh, ya veo, perfecto. Senyorita, umay kamet ditoy. Tay pakitak ti umuna ang proseso, kipanagaramig ti Abel. Umuna, ket agpuros ta ti bunga ti kapas. ¿Algodón? Subaro no, ket agbatbat. ¿Tú usas palo? Senyor, ti sumaruno ket adap ti garami. Tapno na pintas tubo na tay bawang. Kastoy ti agap ti garami. Ah, ya veo. Paja de arroz. Kaslimet ti sumaruno, senyora. Agtalignas ken adabel. Umaikan, kasurwan ka, senyora. Wow, me encanta cómo está hecho. Itan, senyor, mapalin nga hapitan dagiti bawangin. Itan, agdabot tati bawang, senyor. Seguro vamos. Kitain mo, senyora, dati nagpalinan ti Abel. Dagdipintas da. De verdad, son realmente hermosas. Dagito itan, senyor, senyora. Dagiti produkto may panpanakyan ti ilibi a pinili. Bawang, puraw a balitok makunada, ken Abel, anapnuan tintas na. Me encantan sus productos. Quiero estas monedas de España como forma de pago. Sangayan nga ili, lugar anay tuding pinili, kay nagagalit na umili, ili anak moan pintas king suri. Panagmula ti bawat ipan sa pulan ni, balito ang nagkabuit ibas, sitaming itay inamil simbolo, di nagagit ni, pagpanakit yung pagtansit ni, dagito'y akinabak na, tawidan ti kapututan, pura